Полина Мягашева Таштыптағы ікінҷі школада кӧп чыллар тоғын салды. Ӧӧн тоғыстаң пасха, ол ідӧк халых чуртаста ӧткін араласча. Амды Ағбанзар республика синінде иртер Ӱртӱн тойына парарға тимненче. Пайрамда хакас родтарының тӧлдең тӧлге кибірліг марии иртер. Таштып аймаа ӱчӱн Мягашевтер турызарлар. Олар Кічіг Пор аалдаң тараан чон. Полина Николаевнаның ағазы Тимофей Ильич иң улуғлары. Аның тӧлі аймах тоғыста сабланған, матыр чааласхан. Туған-чағыннары даа чон аарлызына турысханнар. Род ағазында оларның аттары прай пазыл парған. Иван Тимофеевичтің ооллары пар, ол пір оолғы тоғынча, Игнатий Иванович, ол писатель полча, член Союза писателей полча России. Так, и пір оолғы ол чуртапча Хызылчарда, ол ам тоғынминча, ол полған полицияда тоғынған. Саблығ кізі полча Мягашева Агафья Андреевна. Ол Пыдырахта тоғынғаннар, апчағынаң хада, совхозта мал ӧскіргеннер. И ол кӧп палалығ кізі полған, кӧп палалығ кізі, пис пала полған аның. Ӱртӱн тойында Мягашевтернің род поғдархазы полчатхан кізілердеңер алынҷа чоох апарылар. Олар аймах пасха тоғыста парлар. Спортта даа чидіглерінең сабланчалар. Хайди тоғынчазың, ідӧк тынанчазың, тіп чоох пар чонда. Ӱлӱкӱнге Кічіг Пордаң сыххан Мягашевтер уғаа чапсых ойын тимнепчелер. Аның иң хынығ чардығы кадриль полар. Чон алнына ӱс тӧл сығар: ағаа ууҷалар, ортын частығлар паза олғаннар. Теелбек оларның чайаачы устарын толдыразынаң кӧзіт пирер. Тура кірген аалҷыны тайғадағы чон тулуп чох сығарбинча. Ӱртӱн тойында даа Мягашевтер ол кибірдең хыйа парбастар. Пістің род тайғада чуртапчатхан кізілер. Піс торымнар, хузухтар итчелер, ам піс тоже тулупха торымнар суғарбыс, паза мӧттер, мӧт суғарбыс. Аарлар пістің мӧтті алчалар пасха-пасха чахайахтардаң, пасха-пасха оттардаң, и тайғадағы аарлар арығ мӧт алчалар. Аның ӱчӱн пістің мӧт прайзының тадылығ мӧт полар. Ӱртӱн тойына санағ ла кӱннер халды. Анда тоғыста чалтырама чидіглерге читкен кізілерні аарлап честирлер, паза хоных хончатхан чииттерні алғыстирлар. Ӧскіріп алған чир-таманың садығ кӧзіде иртер, спорт марығлары полар.